Nyob zoo na, hmo no ces peb tuaj mus koom lub pas tij, tij Vaj Choj thiab niam tij nkawd nyob teb chaws Amelikas nkawd los cam nyob rau ntawm Pas Khi Nyiab ntawm Xoom Npaj Kes na, nej nrog peb mus koom ua ke nawb. Nrog peb pais saib na, peb tab tom tuaj txog sab nraum no, lawv lub ngas nyob puag pem cov paj teeb pem no na, ces nej nrog peb mus ua ke nawb. Kuv twb tsis paub tias tuaj ces tos nco kuv niag txiv lawv mus ncaws npas los txog ces lawv cia li pais no ces kuv cia li No mas pab no mas haib li haib. Ob tug tom no yog noob kho maib mas siab siab xwb. Noob poj sua qe qe taub. Pais os, txhob leeg liab leeg ntsuab ntev os. Nej tsis tuaj noj taub cees, nej tuaj noj me los. Cov los. Coob kawg. Nej puas muaj rooj zaum los? Cov nej puas muaj rooj zaum los lawm? Neeg mas coob tshaj, Hmoob Meskas lub nkas na, Hmoob Meskas los cam na, ntawm Pas Khi Nyiab Phu Xas. Neeg coob tshaj, rooj puas tag. Zaum tej no ces tsis muaj rooj zaum li. Ua tsaug na. Hnub no xyov puas yog dab tsi hnub tiam sis tau txais tus tij los lawm. Kuv cov ua txwv txhua leej txhua tus yuav ncauj lus los nyob rau tim Amelikas. Tab sis yus noj kiag ib tug me nyuam ntsuag ib qho nqaij, yus nyiag kiag ib tug qhov nyiaj ntseeg tau tias koj yeej yeej tab sis pw tsis txog tiam neej no, es ntseeg tau tias neb yog ob tug ncaj ncees es zoo tsaug hais tias neb ua peb sawv daws los koom qhov no ces yog txhawb neb dag txhawb neb zog, es neb yog ob tug pib, ces peb yuav nrog neb pib, nrog neb xaus. Dhau ntawd ua tsaug na rau phuj yaim npaj, nais a phawj, nais tsaa vam, ob pab to, xov cov, thiab phuj nas, thiab phuj a vuv xov, phoj mej phij noob, yaj tij phij noob uas nej tuaj koom lub nkas no. Es ua tsaug nej haib qhov xa dua. Dhau ntawd ua tsaug nej tuaj koom lub nkas no. Es peb sawv daws ua lub nkas no tau yog muaj nej. Es dhau ntawd kuv uas yog ib peb lo lus rau peb cov a cas na. Lub nkas no peb los ua yog support rau peb cov a cas thiab peb cov uas nab hias uas tau kawm ntawv nyob ib nais. Ua ntej lub nkas no yuav tshwm sim, nws yuav tsum muaj ib tug ob tug pib sib tham hais tias txog lub sij hawm peb yuav tau ua. Thaum lub nkas uas tshwm sim nyob rau hauv Meskas teb, ces tus pab tham yog Xub Looj Txwm thiab nkawd niam txiv yog thawj tus pab tham ua lub nkas nyob rau hauv peb qhab nab Mab Heeb Yoos uas thawj thawj tus. Dhau ntawd yog Pov Vaj nrog nws poj niam, ces peb los ua nyob pem tsuas ntuj xyoo tas no, ces xyoo no ces yog nkawd xyoo. Ces peb sawv daws los txhawb kom sawv daws paub hais tias peb sawv daws los qhov twg los thiab peb yog leej twg. Dhau ntawd ua tsaug rau peb cov xib fwb uas qhia peb ntawv, uas yog tsis muaj nej ces hnub no lub nkas no tsis tshwm sim. Nej yog ib co neeg txawj ntse ntawm peb cov Hmoob, nej noj ntau diav mov nej xub yug, nej yog ib co neeg coj noj coj ua ua ntej peb, nej yog peb tus nais khu los yog peb niam txiv thib ob. Nej qhia peb, nej pab peb, nej txhawb peb, niam txiv yug peb yog tus thib ib, nej yog tus thib ob. Hnub no peb sawv daws ua tau tej yam zoo no los vim yog nej cov xib hwb txawj qhia txawj coj. Peb ua tej yam zoo li no tau los yog muaj nej cov xib hwb thiab niam xib hwb, nej sawv daws qhia peb, pab peb tswv yim. Es hais rau nej hais tias nej cov no yog ib co neeg uas nyob lub ntiaj teb no thiaj tsim nyog ua neeg. Vim nej ib leeg qhia tau txog phav leej neeg ua neeg tsim txiaj. Vim nej nyob nej qhia tau neeg coob heev ua neeg tsim txiaj. Ntseeg tau hais tias txhua txhua tus me nyuam Hmoob uas tau kawm ntawv nyob Vib Nais, kawm mab yog dhau lawm, 99% yog neeg tau txawj khwv noj khwv haus. Los ntawm nej cov qhov ncauj, los ntawm nej lub xib tswv yim, los ntawm nej lub paj hlwb, es thov ua nej tsaug kom nej tsuas muaj kev ntsib kev noj qab nyob zoo. Nej yog peb cov zoo xib fwb, nej tam nkaus li ib tsob ntoo loj loj uas nws pov puag peb, es peb zoo mus cov cag, peb nyob nrog nej. Es yog tsis muaj nej, nag los nag yuav ntub peb, tshav los tshav yuav kub peb. Es yog vim muaj nej, peb sawv daws hnub no thiaj muaj noj qab hnav zoo. Es dhau ntawd, nej yog lub pov haum ntawm Hmoob, thiab nej yog lub pov haum ntawm peb. Es tej tsam nej ntsia nej tsis muaj nqis, tab sis nej xav txog peb tias nej muaj nqis tshaj rau peb na, es kom nej noj qab nyob zoo. Dhau ntawd kuv yuav hais rau peb cov phooj ywg nyob rau uas Thaib teb no hais tias peb kawm ntawv ua ke, peb loj hlob ua ke, peb sib ncaim ib leeg mus ib sab ntuj, tab sis peb sawv daws tseem nco ntsoov txog nej. Es peb tseem nco ntsoov hais tias peb khaws taug ib txoj kev mus kawm ntawv, peb tau mus pw zov hmo pem tsev kawm ntawv ua ke, peb sawv daws tau noj ib lub kaus poom, peb tau noj ib tug pam thum los ua ke, peb sawv daws mus sib txhawb mus tham ib tug hluas nkauj ua ke. Qhov zoo tshaj plaws ntawd yog qhov peb sib tw nqaij ntawv ua ke. Es hnub no peb sawv daws thiaj txog qhov no, es zoo siab tshaj plaws hais tias hnub no nej nyob teb chaws no rau rau siab khwv, peb nyob tid peb rau rau siab khwv, es nco ntsoov peb txoj hneev taw peb zaj dab neeg, es nco ntsoov peb txawj ntaus npa yog peb kawm mab nyoos, peb txawj ncaws npa yog peb kawm ntawv mab nyoos, peb txawj ntaus tis qaib yog peb kawm mab nyoos. Hnub no thiaj muaj cov kis las no tshwm sim, es nkawd peb tus pab tag no thiaj cav tias peb yuav tsum ua kom tau qhov ntawd, rau qhov yav tas los peb nyob Vib Nais tas peb kawm ntawv tag, tav su xwb ces peb ncaws npa ib yam li no lawm. Es qhov no yog ib qho kev kawm, ib qho kev nco txog npwb mus lam peb ua neeg. Es kuv yuav tsis yog tus them tag nrho Meskas teb ntawm peb cov xib hwb los hais lus, tab sis kuv yog ib tug tam nab ntawd qhov ntawd los tsis tau xwb, vim kuv yuav them tsis tau lawv, vim ib leeg muaj ib lub meej mom, ib leeg nyiam muaj ib txoj kev ntse. Es lub nkas no leej twg tseem hais li cas xij, peb ua qhov zoo xwb. Es nco ntsoov, neeg muaj nyiaj luag tsis yaum koj nrog ua, tab sis luag mus khwv muaj nyiaj luag mam qhia hais tias koj ua dab tsi koj muaj nyiaj. Es yog peb sib yaum ua coob coob ces thaum yuam kev ces peb yuam kev tag nrho na. Es lub nkas no yog ib lub nkas zoo heev, es thov qhuas thiab npuaj teg rau neb niam txiv na. Es ua tsaug, yog tsis muaj neb tsis tshwm sim. Es dhau lub nkas no lawm kom peb sawv daws cov tuaj koom kom noj qab nyob zoo. Cov tuaj lob pheej noj qab nyob zoo, cov phooj ywg tuaj kawm hnub no lawm kom noj qab nyob zoo, es hnub no tuaj kawm ib yam tshiab tshiab coj mus pav poob yus lub neej hais tias peb mus no peb kawm rau dab tsi. Es pluas mov qab tshaj plaws hmo no nyob rau hauv Thaib teb hmo no na, yog nkawd niam txiv ua. Lub rooj zoo zaum hmo no yog nkawd niam txiv tshwm sim lub tswv yim. Es peb thov qhuas cov neeg zoo no, yog cov neeg zoo no yug coob tshaj no na, peb muaj teb chaws nyob lawm, ua tsaug. Hais tau zoo heev li no na, muaj FC. Hais tau zoo kawg li os. Ua tsaug rau peb tus xwm kaum lossis cov tub kawm nyob rau teb chaws Amelikas uas nws kuj los ntsib peb sawv daws thiab hais ob peb lo lus zoo rau peb sawv daws hmo no. Ntxiv mus yog peb kuj yuav tso rau tus them xwm kaum nyob rau sab Thaib teb thiab na. โอกาสต่อไปผมจะเปิดโอกาสให้กับศิษย์เก่านะครับ ที่อยู่ทางประเทศไทยนะครับ ที่จะได้มีโอกาสพูดและพบปะนะครับ กับบรรดาอาจารย์ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ Zaub mov los nqaij nyuj xwb, nqaij nyuj thiab ntses. No yog lav nyoos, lav nyuj. Peb loj hlob li no los mus txoj hau kev ua tau noj tau haus yog muaj xib thiaj tau noj, muaj txoj kev kawm thiab pab tau peb lub tswv yim nrhiav noj nrhiav haus rau yav tom ntej los txog niaj hnub no. Thov txog plaub tus xib hwb, plaub tus xib hwb, cov xib hwb tuaj tsis tas los hnub no nej plaub leeg tuaj txhim tias nej, peb thov qhuas nej thiab txhawb nej lub dag zog kom tom ntej no nej cov xib hwb sawv daws muaj dag muaj zog thiab es dab nqaim tawv khov kho ua lub kaum kom peb lub kawm kom peb nyob li no mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug rau txhua tus niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej tuaj nyob kuv tag nrho rau lub sab thiaj lawv chaw zam lub rooj no yog los ntawm tij laug Vaj Tshoj Lis thiab niam tij ob tug muaj lub zeem muag zoo thiab los ua rooj mov no rau peb sawv daws noj. Hmo no lub dej siab, lub tswv yim, txoj kev hlub peb sawv daws, kuv thov qhuas koj, thov qhuas koj. Koj muab, yog tij laug Vaj Tshoj, tij laug Paj Ncas los yog tim Meskas lawm peb tuaj tsis txog, koj zam lub txim peb tuaj tsis txog. Tab sis tom ntej no xav hais tias tej zaum nej yuav caw peb mus kom txog tim nej thiab, peb kuj yuav tos thov kom nej caw peb mus kom txog. Tsis tas li ntawd los peb cov tub kawm coob coob leej nyob hauv no, hmo no peb sawv daws qhuas tau hais tias muaj xib hwb thiaj muaj sib ncaim tau ntau niaj mus ntau xyoo. Hnub no peb rov sib ntsib muaj txoj koob txoj hmoo, peb sawv daws kuj tseem noj qab nyob zoo. Qhov no yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws. Tsoom kwv tij, yog ua tau lub siab xav lub siab ntshaw, xav kom peb nyob ib lub teb chaws tau nyob koom zej mus koom zos, noj sib hlub haus sib mov, nyob koom zos mus koom zej, noj sib hlub haus sib cev, mas yuav zoo siab dua. Tab sis tsis zoo li lub siab xav, tsis tau li lub siab. Nej cov nyob yav ntuj qab no, nej twb nyob luag teb, nej yooj luag ci, nej mus kawm txuj rov kawm ci, nej twb nyob tsis nug rov tsis tim thiab. Kuv zoo siab hais tias txawm nyob lub teb chaws twg los kuv pom peb cov kwv tij Hmoob, peb tsev neeg Hmoob sawv daws muaj hwj tsa, muaj kaum ntxhuav mus kaum txwm, ua neej txwm luag nyob tsev zeb tsev tsua. Peb tus phuj yaim nyob hauv lub zos Pas Tij Nyiab yuav los hu ib txoj nkauj rau peb cov das xib hwb thiab cov tub kawm txiv kaum no na. Ces phuj yaim nyiaj nti lub sij hawm no. Zoo nkaus lawv twb pas xam nkas nrog koj lawm xwb no phuj yaim na. Tsis ua cas, tsis muaj nkauj los ib pliag cov nab nploob mam li hu nkauj yom. Tsis ua cas, nkauj ces tso ib pliag tso. Cov a cas sawv cov lub xim zaum os, cov a cas sawv os, cov a cas sawv os cov lub xim zaum. Ok, cov pab cam pab tiam rau peb. Pab no los thaij duab pab no. Cov no yog thaij tas los tsawv. Pab no thaij duab tsis haum siab. Zoo nkauj rau thaij thaj twg los yeej tsis phim yus li. Pab tau thib ib xws li yog Khej Me na, pab thib ob yog Francis USA, pab thib peb yog MC Sako, pab thib plaub yog, yog li ntawd, plaub pab no yog plaub pab.